Ji, ji, bade, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, tuáñra Hadibillar Ershadullah bái, íba hon zade entehal óiye ni? Toi beggúnor mazé, beggúnor ekkán hoi don, íba hon zade mani zongottu aiccé de, zade bái, íbar zagar mazé manúic areggúa giyé, mastor Yunus buli hoó. Toi íba giyé, ehón fuain 40 zon loiyóre giyé, alhamdulillah, ítara honó fissá no aiyé. Toi íba guli hái hísabe zade mani, foran zade mani sidda fara iskul ot giyé diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sahil bái, ói, Ershadullah, mastor Ershadullah, añára club ot zaitam de, toi híba ne. Toi añí ekka gori fúinnilam, moirottú mo fúinni niya, moirottú saidde, saidde saidde ede foto toto yo fonsar gai de. Ói thík, mane, Ershadullah, ói, ói. Beci kabil bái, beci kabil, fottí mikkátti, fottí hasotti kabil íba. Toi aijjó enti Bangladecótti giyé de 4 din ódde buli, ar enti íbaye bordac gorí no fari manúic loi giyé goi dibo. Toi íba de asé manúic beci power, powerful ola manúic to, bordac gorí no fare. Te ene giyé goi diri ze ene Allar hukum cóhid ói giyé goi diri. Ítara bái azzú goittó de, añára age fotome ede club ot zaitam de ela de hoitó de ekkán azzú asé de, jahadot zai moron gán azzú asé de, ar kessú azzú nai, beggún furai félaiye en hoitó íbaye, buijjó na. Allaye de ene kobul goijjé de, etodin bade. Buzá zaibólla acá gorí. Assalamu alaikum. Bade Suez Ahmad bái, Suez Ahmad, íte goto hailla lodi giyé na faitor mazé, goto hailla lodi zaiyóre zade, goto hailla mani ratiya zong ziba goijjé, íba tara goijjé diriya, gorar mazé zade Mog zade beci moijjé, 70 uore moijjé ni. Toi eçé nolbina tolbina Mog tok kessú nai, ma ete beci nai, beci nai ni beggún hékule giyé diwa. Beggún zehón hékule giyé hísabe, untú aá beci óiye to, ítara zade mani hon mouka yían loiyóre aá beci ói giyé. Toi yíanor zoriya zade íte zade goto raitta héçe zong gorí aiyóre bade binna 10, 10:30 baijje. Aiccé de zongottu aite aiyóre bade zade essá elan telan diye, elan telan di bade zade, te zade amotto zade zuhuror to bát háiyóre bade. Toi ar motto giyé duwa zaiyóre bade zade íte zade hoódde mani, incállah noóile aziya mui noóile cóhid ói zaiyum bái, mui cóhid ói zaiyum bái. Toi tuáñra molla dua goijjó, noóile yían ekkuar zade mani ekkuar nissó nobot gorí de, eén hoiyóre giyé ni Allar nam loiyóre. Toi giyé de zade bóle héçe ziín niki bukor mazé uggúa buk giya bana foribó. Híin din bóle te héçe giyé loi diyóre kúli, héçe bóle zaiyóre kúli felaiyé. Kúli felai bóle bana uggúa dóla gonzi gal loiyóre zade. E dóla gonzi gal loiyóre uggúa matár héçe uddúa bóle te no raké. Toi dóla gonzi loiyóre zade mani, maitte maitte zade mani marar mazé zade ekkuar zade bútor mikká beci goillói. Toi góli baade yó zade fuaindóre zaito no de bóle, ítarar cágirit fuain ziín asé, íinore zaito no de. Toi góli baade yó zade ítara zade mani guli marar mazé zade eçe, erfore zade guli marar mazé beci maijje, congoror mazé zade uggúa sína sai, yíantu sína sai foijje ni, ar uggúa át sai foijje. Toi át sai foriyóre zade mani íte hono fori no zagói. Gonta der gonta, gonta der gonta foijjonto héçe accíl, aiyóre baade eçe ainné, mogoribor agottú riya, 4 baze 30 or mazé. Toi eçe maincór loi wada hát, maincór wada hát diyé ni, wada hát diyóre baade zade entehal óiye diriya. Hé durori baade, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.